Hello NNC viewers khan, khobor shuru kura agete aji la question tu hoishile, moikhan Nagaland la state fish tu hoishile ki ase, jane ase likhi janai dibo pare. Aji la first te anda, etu murgi anda hobi, has la anda hobi, etu moikhan hodai ekta ekta khabo lage naki? Etu tu bishi manu para janu mon jai thake. Yate ena koi ase ki anda hodai enika ekta ekta kha tu hoishile etu perfectly fine ase ena koi ase. Matlab tu hoishile eku problem nai ena koi ase. Etu lote tai laga middle la yolk khabole bi eku problem nai kuri koi ase. Hoile bi jodi apni cardiovascular issue thaki asile, high cholesterol thaki asile, apni etu yolk tu avoid kurile karne koi ase. Etu laga opor te doctors khan para recommend kura tu hoishile, hafta te duita nohoile bi tinta anda khabole karne enika recommend kuri thaki kena koi ase. Nagaland Chief Secretary J Alem para koi ase ki state government tu hoishile etia para no work no pay policy tu hoishile strictly enforce kurina tai para etu laga opor te meeting kura time te sob head of departments khan ke clear instruction di dise koi ase ki district officers khan ke bi etu jankari di dibole karne, so that district administration te bhal para mili na tahan kiman ta schemes, programs khan ase etu hoishile bhal para implement kurile karne, bhal para cholai thakibole karne. State Deputy Chief Minister TR Zeliang para Tribal March of Janjatiya Gaurav Divas 2023 flag off kurina sob Naga manu khan ke tribalism harabole karne aro Naga manu majo te mili ahibole karne, unite hoi thakibole karne tai para etu urge kuri dise. Etu la opor te koise ki November 15 tu hoishile moikhan tribal freedom fighters khan la contribution ke honor kurina tai dedicate kuri ase koina. Etu laga opor te enika such freedom fighters khan laga documents, tahan la lives, tahan la contribution tu hoishile moikhan community para trace kuri ulabo lage enika koi dise. Ministry of Education para Nagaland schools khan ke warn kuri ase ki jodi November 30 bhitor te UDISE plus aru SDMS tu hoishile implement kura nai hoishile schools khan tu hoishile de-recognize kuribo koina. Etu matlab tu hoishile etu ekta notun system ahi ase pura India te, juntu tu hoishile sob states khan para implement kuribo lage ena koi ase. Etu hoishile Online Unified District Information System for Education Plus aru Student Database Management System koina koi ase. Etu tu hoishile tahan kora nai hoishile etu schools khan tu hoishile de-recognize kuribo ena koi ase. Etu ki ase koile yate ena koi ase ki etu tu hoishile ekta initiative ase, juntu tu hoishile sob schools khan ke apply kuribo, state government la hobi, central government la hobi, private schools hobi, government schools hobi, etu sob likhi na ase. Etu te, etu portal te ki kuribo lage schools khan tu hoishile tahan profile, faculty module, teachers module, students profile, etu sob update kuri lage koi ase. Sob tu hoishile transparent rakhibole karne. Aru etu la opor te kiba detail janibo mon jaisile, nohoile bi interest rakhi asile, apni khan screen te di rakhi dise, apni khan detail te sai lobo pare. Khobor ase Dimapur bypass four lane road tu hoishile next year March tak te complete hoi jabo na. Etu laga opor te Chumukedima District Administration, NHIDCL officials aru dusra la ekta team para mili na inspection jaise koi ase, especially etu bypass road laga progress sabole karne. Etu tahan para etu confirm kurise koi ase ki tahan koshish kuri ase etu aha saal 2024 te March tak te etu rasta tu khuli dibole karne. Etu khobor tu hoishile bishi hushiar kuri thakibole karne janai di ase. At the same time, request kuru manu khan ke bi share kurile. TRAI khan para public khan ke caution kuri ase, ajikali bishi fraud call hoi ase koina. Etu te manu khan ke hushiar kuri thakibole karne koi ase. TRAI hoishile Telecom Regulatory Authority of India. Tahan para koi ase ki kunba companies khan, agencies khan or individuals khan, manu khan, public khan ke, customers khan ke call kurina, tahan TRAI la side para call kuri ase koina, enika manu khan ke thokai ase koi ase. Manu khan ke koi ase koise ki apni la numbers khan tu hoishile ulta pulta message patha te paise. Etu apni la number tu hoile disconnect hobole ase. Etu laga opor te apni la Aadhaar card use kurina kunba manu para SIM ulai na apni la naam te illegal activities, ulta pulta kam kuri ase. Etu karne apni laga Aadhaar te kiman ta number ase, etu sob tu hoishile etu telephone number khan tu tahan para disconnect kurile ase koina enika koi ase koise. Etu te jodi etu disconnection kuribo mon nai hoishile, apni nijor proof kuribi, apni khan etu hosa bi apni ase koina, enia koina Skype te call kurile, Skype te video conference te ahibole karne, nohoile bi enika alag alag ways te manu khan ke engage kuribole karne koshish kuri ase koi ase. Etu te TRAI para koi ase ki kitia bi tahan para public khan ke ena call nakore. Tahan tu hoishile ekta Regulatory Authority of India ase. Kun khan tu hoishile khali telecom operators khan lote hi tahan call kore, tahan lote hi connected thake. Etu te tahan para public ke kitia bi tahan directly contact nakore koina koi ase. Jodi kunba para enika naam luina tahan laga enika kurise koile apni khan jani jabi, etu tu hoishile ekta fraud call hobo, nohoile bi ekta fraud laga kam hobo. Etu para apni khan hushiar kuri thakibi, ena koina tahan para koi ase. Etu te kun para hoile bi apni khan ke enika TRAI la side para call kuri ase, ena koina koise koile apni khan etu attend nakuribi aru immediately service providers khan, like apni Airtel SIM chola ase, BSNL chola ase, Jio chola ase, ki SIM chola ase, tahan lote jaina information janai dibi na koi ase. Nohoise koile bi National Cyber Crime Reporting Portal, juntu yate screen te apni khan ke highlight kurina ase, etu te apni khan ke contact kuribole karne koi ase. Nohoile apni khan helpline number 1930 te call kurina etu jankari dibole karne koi ase. Apni khan sob ke hushiar kuribole karne etu khobor janai di ase. Manipur crisis la opor te hoishile Indigenous Tribal Leaders Forum khan pra koi di ase ki 2 hafta bhitor te tahan separate administration Kuki Zo manu khan karne banai ase koina. Tahan pra koi ase, tahan la voice tu hoishile center pra huni dia nai. Etu karne center pra etu recognize kuribi nakuribi, 2 hafta bhitor te tahan laga manu khan tu hoishile tahan la tribal areas khan te self governed separate administration ki halat te bi banabo ena koi ase. Tahan 6 mahina opor pra separate state karne demand kuri ase, Manipur government la pra alag kuribole karne demand kuri ase. Hoilebi tahan la kotha tu huni dia nai. Etu karne tahan 2 hafta bhitor te tahan la etu dangor step tu lobole ase enika koi ase. Etu tu hoishile tahan pra Churachandpur district te jagali media te koa la dikhishe. Tahan tu hoishile as a state hobi, nohoile bi union territory hisab te tahan la self government tu hoishile banai loi ase enika koi ase. Kun khan pra tahan la Kuki Zo area te ki ki tahan la matters khan ase, etu sob tahan pra sabo ena koi ase. Tahan la voice tu huni dia nai, etu karne tahan khushi pa nai enika bi koi dikhi ase. Mizoram te hoishile 100 supported students khan pra tahan la scholarship government pra release nakura karne etu disperse kuribi koina enika demand kurina tahan demonstration kuri dikhishe. Etu tahan state capital Aizawl te students khan tu hoishile enika jama hoi dikhishe. Yate report ena koi ase ki tahan 19,495 students khan tahan state te pura, state la bahar te pura tahan scholarship pa nai koina koi ase. Etu te tahan pra koi ase protest te ki jodi tahan laga scholarship tu immediately release kura nai hoishile tahan scholarship laga board officials khan ke tahan office bi attend kuribo nadibo ena koi ase. Tahan pra koa tu hoishile etu officials khan pra bhal pra kam execute nakura karne tahan etia scholarship tu hoishile napai na ase, etu delay hoi ase enika koi ase. Myanmar te etia juntu jhamela chuli ase, etu te enika khobor pai ase ki entire army la ekta battalion tu hoishile tahan la ethnic armed group lo te surrender kuri lishe na. Etu tu hoishile kute hoishe koile mohan la India la border te nohoi, but Chinese border te hoi dishe koi ase. Juntu te etu army laga pura battalion tu hoishile tahan la family manu lo te, ethnic armed groups khan lo te tahan last month enika surrender kuri dishe na koi ase. Etu te 261 manu pra surrender kurishe koi ase. Juntu 127 tu hoishile soldiers ase koi ase, 134 hoishile tahan la family manu ase koi ase. Etu tu hoishile tahan la China laga border te Shan State te hoi dishe koi ase. Etia 2021 te military khan pra tahan la elected government tu hoishile, juntu hoishile Aung San Suu Kyi pra lead kuri ahishe. Etu overthrow kura piche te tahan pra pura power tu hoishile tahan la military pra under te lui loa piche te etia tate bishi manu pra etu oppose kurina bishi groups khan form hola dikhishe. Etu te military lo tahan bishi time pra fight kuri ase. Etu te etia recent times te military la opor te etu ethnic groups khan tu hoishile bishi jita laga bi khobor pai ase. Juntu mohan recently etia Myanmar border te India lo te Mizoram jaga te bi enika duita tahan pra control kuri thaka outpost military laga etu group khan pra dhuri loishe. Etia Myanmar te ki hoi asile, tate la ethnic groups khan tu hoishile, tate la etu armed groups khan tu hoishile mili ahina etu military lo te eki lo te jawab di ase enika koi ase. Last khobor te mohan saisile ki Myanmar laga 43 soldiers khan kun khan tahan la jan bachai na Mizoram te ghushise, tahan ke Indian government pra, Air Force pra tahan laga country te wapas safe jaga te tahan ke pathai disile. Etia aru khobor ahi ase duita Myanmar laga aru soldiers tahan military junta laga under te kam kuri thaka tahan aru tahan la jan bachai na Mizoram te polai ahishe Tuesday la din te ena koi ase. Etia tahan enika Myanmar la soldiers khan tahan la life bachai na polai aha India te ghusa tu hoishile 45 punchi ena koi ase. Tahan ketia polaisile, ketia etu anti-junta militia groups khan, tate la ethnic groups khan, People's Defence Force khan pra etu tahan la camp khan te attack kurishe. Etu time te tate tahan la sipai khan tu hoishile tahan la jan bachai na enika India te aro polai ghusa laga dikhi ase. India te cities khan majo te kuntu cities khan te hawa sapha thaki ase, juntu hoishile satisfactory air ase enika koina koi ase. Etu yate saisile Aizawl tu hoishile number 19 te ahi ase, Silchar 41, Kohima 51, Naharlagun 52, aro Shillong tu hoishile 73 te ahi ase enika koi ase. Etu khobor tu hoishile purely awareness purpose karne janai di ase. Mohan olop din pra sai ase ekta deep fake app koina, juntu manu la face change kurina ulta pulta video, ulta pulta photo khan bishi ena circulate hoi ase. Etu te celebrities khan ke etia karne bishi target kura la dikhi ase. Ki jane normal manu khan ke bi, public khan ke bi hoi thakibo pare. Hoile etu la tu hoile mohan khobor napai. Etu te apni khan ke hushiar kuribole karne janai di ase ki jodi kunba victim, apni khan innocent manu khan, tahan enika te victim hoishile, tahan la enika circulate hoishile, manu khan ke phat biswas nakuribole karne, first verify kuribole karne, etu apni khan ke awareness purpose karne janai di ase. Yate aru latest khobor ahi thaka hoishile, etu actress Kajol tu apni khan sob manu jani thakibo, tai laga bi ekta kapra change kuri thaka laga video viral hoi ase koi ase. Etu bi kunba ekta influencer ase koi ase. Kun pra etu video bana laga, kunba aro third party manu pra tai laga face change kuri na etu Kajal ase na claim kurina etu video circulate kuri ase koi ase. Etu de apni khan ke awareness purpose karne manu khan ke hushiar kuri thakibole karne janai di ase. Khobor ahi ase aro ekta train pura jui pra cholai dishe na. Etu hoishile New Delhi Darbhanga Express train kunu koi ase. Uttar Pradesh la Etawah koa osor te Wednesday din te hoishe koi ase. Ketia ekta train la coach te dhua ula dikhishe, etu time te train tu rukhai na passengers khan sob namibo dishe koi ase. Etu te passengers khan tu hoishile nami tha time te jui tu hoishile ekbar te spread hua te etu jui pra tinta coach cholai dishe koi ase. Manu mora enika tu hoile hua nai, hoilebi manu harbari te pola poli kura time te window pra jump mari pola time te jokhom hua baji enika dikhishe koi ase. Etu train tu hoishile kinika jui shuru hoishe, kina jui tu lagishe, etu tu hoile kobo napare enika koi ase. Cricket la dunia pra hoishile bishi bhal khobor ahi ase. India pra jakali New Zealand ke semi finals te 70 runs pra harai dina India tu hoishile ODI World Cup final te fourth time karne punchi ahishe. Etu te India tu hoishile South Africa aro Australia kun jitibo next semi final tahan lote khilibole ase. India pra bishi record bi banaishe, bishi record bi bhangaishe. Virat Kohli, Mohammad Shami khan pra bishi record banaishe. Kohli pra hoishile highest number of 100 runs 50 times mara laga enika banaishe. Mohammad Shami pra hoishile ODI history te India la side pra best bowling figures 7 wicket loa laga dikhishe. Etu apni khan ke janai di ase. Israel Hamas war hoishile etia tipping point te punchi niki, etu sob manu question kuri ase. Kile koishile US aru Israel pra claim kuri thaka Gaza la sobse dangor hospital, Al Shifa Hospital koa, juntu te Hamas terrorist khan tu hoishile bhitor te pra tahan tunnel banai na ase, tahan pura operation kuri ase koina koi thaka etu hospital te punchi na etia IDF khan tu hoishile raid marishe koi ase. Etu te etu battle tu hoishile ki tate khotom hoishe niki, bishi dangor ekta question ahi ase. Yate enika thik etu raid mara age te US khan pra confirm kurishe koi ase ki etu hospital tu hoishile Hamas terrorist khan pra tahan la jan bachabole karne tahan la pura operation tate use kuri ase na, tahan la tunnels khan pura thaki na enika kuri ase koina. Etu te etu tu hoishile ekta war crime ase enika koina US khan pra koi dishe. Etu logo logo te Israel la defense forces khan tu hoishile tate punchi na tate etu raid mara age te first bhitor te thaka manu khan khushi koi ase, jodi kunba Hamas terrorist khan thaki asile apni khan surrender kuri lobi na, hoilebi kun bi enika bahar ula nai koina koi ase. Piche te tahan ghusi na etu te raid mara time te tahan basement te tahan tunnels khan, hostages khan ase na nai etu bi pura bisarishe koi ase. Etu napa te tahan pra tate bishi manu ke tahan etu terrorist ase niki suspect kurina tahan dhurina tahan ke strip kuri dina tahan la pura checking bi kurishe koina koi ase. Enika kurina tahan etu pura search kurishe koi ase. Etia karne etu la final update tu hoile aha nai. Hoilebi report ahi thaka la hisab te tahan etu pura search kura te eku pa nai. Tahan pra juntu suspect kuri thakishe tunnel ase pura enika kam kuri ase tu enika tu hoile eku pa nai koina koi ase. Hoilebi etu la final confirm report ketia ahibo etu time te moi apni khan ke etu bi janai dibo. Hoilebi etia karne ki dangor kotha ekta ulai ase koile Hamas khan pra kosom khaishe koi ase. Tahan etu laga pore juli revenge lobo na. Hospital te enika raid mara, tahan tate operate kuri ase niki, etu laga structure under te tunnel banai na ase niki koina enika attack bi bishi kura. Etu laga pore tahan pra kosom khai ase. Etia tahan pra juntu Hamas khan pra Israel laga pore aro attack kuri ase. Etu tu hoishile aro bi dangor hobo enika koi ase. Tahan pra koi ase etu tu just shuruat ase. Etu hospital tu hoishile apni khan pra ekta burial laga mass grave ekta enika banai dishe. Etu Al Shifa Hospital jun jaga te manu khan ke life bachawala ase. Etu tu hoishile apni khan pra manu dead bodies pharta enika tate rakhi dishe. Etu ekta shame ase. Etu laga return, etu laga revenge tu apni khan ji hoile bi pabo enika Hamas khan pra clear ekta warning Israel ke enika di dikhi ase. Etu laga opor te Hamas khan pra US President Joe Biden ke bi blame kuri koi ase, etu operation te tai bi responsible ase na. Aru etu pra ki hobole ase etia, Hamas la side pra ki response pabole ase, etu karne US President Joe Biden bi responsible thakibo enika koi ase. Ekta khobor bi aro bishi viral ja ase, etu tu hoishile Gaza te Israel pra nuclear bomb giraishe koina. Etu hosa ase niki koa, etu report te ena khobor pai ase ki etu tu hoishile hosa nohoi koina. Kun manu pra, tahan la ekta minister pra nuclear bomb girabo koina kotha kurishe, etu manu tu hoishile Israel laga government pra taike ministership pra hatai disile. Etu laga opor te enika Gaza te nuclear bomb girai dishe koa tu hoishile etu hosa report nohoi koina koi ase. US President Joe Biden pra Hamas khan pra dhuri rakha hostages khan la families khan lote koi ase ki apni khan tate rukhi thakibi, mohan ahi ase, ena koi ase. Tai pra tu hoishile koi ase ki US tu hoishile day one pra Hamas terrorist khan lote etu hostages khan ke release kuribole karne kotha kuri ase koina. Etu la age te White House khan pra bi koi thakisile ki ekta America laga 3 saal la bacha bi kun laga ama baba tu hoishile Hamas khan pra etu attack te morai dishe, tai ke hostage banai rakhi ase koina. Etu khobor tu hoishile ekta viral video la opor te ase. Juntu hoishile UK la ekta restaurant te hui dishun koi ase. Juntu ekta couple tu hoishile tahan thik pra kha piche te khai khotom hua thane maiki tu hoishile tai la matha te ba chuli ula la dikhi ase. Chuli ulai na tai la mota la plate te bi, tai nijor la plate te bi dhala la dikhi ase. Etu tu etu restaurant pra etu dusra restaurant khan ke hushiar kurile karne etu video share kurina pura social media te viral kuri di ase. Etu tu sob bar hodai etu restaurant pra chuli giraise, chuli thakibo dise nohoi na. Ketiaba tu hoishile customer la bi hath thake eneka yate video te koi ase. Chinese company ekta pra world la fastest internet network unveil kurishe koi ase. Tahan pra claim kuri ase, etu pra tahan data transmit kura tu hoishile 1.2 terabytes per second transfer kuri na koi ase. Matlab tu hoishile 150 HD films nishina per second transfer kuribo pari ase etu network use kurile eneka koi ase. Etu khobor tu hoishile general knowledge karne janai di ase. Jodi apni la gao te vitamin K etu komti thaishile, etu la dangerous side effect tu hoishile apni bishi bleeding hui thakibo eneka koi ase. Etu bleeding tu hoishile kinika la bi hobo pare, hoile bi khun bishi eneka ulabo, hardi komjor hobo, etu la opor te blood clotting koa etu bi ulabo koi ase, aru bone la tissues khan bi ulai dibo koi ase. Etu pra bachibo hoishile ki khabo lage hoishile apni screen te di rakhi di ase, apni pause kuri sabo pare aru koi dibo, every fruit tu hoishile etu ki la vitamin bi hobi bishi bhal ase koina koi thake. Aji la last te jaga la question ki mohan Nagaland tu hoishile kuntu state or country lo de sobse lamba boundary share kore koa, etu la right answer tu hoishile Assam ase. Etu apni khan sob ke janai di ase. Etu mohan aji la khobor te khotom kuri ase. Last tak sai sob ke bishi khushi janai di ase. Mohan next khobor te notun update lo de aro log kuribo.